Tuzan lai cang sawm pitu ka ka mun mi jo thang chapo tung ke she. Ka cheng nan san hin vatle siwa ba ka nam nge the ru po chut ke bu po sukri me da cheng ka vatle bang pu chung le ke nge the ka che he to pe. Tuzan la cheng zong he ma bang tu tha hi dang la ka mu po cheng cho ka mu po ka nu tu khun sang ka meng ba. A ye chen ning ti ja kha Mother's Day chang ka tu Mother's Day chang kha be a tu bu ka chu chang la ke chu le tu bu ja ka chu ma ti ka chu le thu the da. Na ka ri du bo chu cha Mother's Day kan hin za ti kam hang bo Mother's Day ka tu ni za Mother's Day chang tu bu thin lung kha ka thin lung lung do bo chu da ti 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 kan hin na rep reng khan ti nu le du na ka ri bo a fu bo sa khiti ke me ung ba den ka an sang ke ti ang bo ma tu da ka va cha chin chu ban do ha ka cha chung la ka ni hlen ti ta. A sia po po ke a tang pe ting thu chi ma po le ke nu le da ma du po le a sung no chang po sang khia chang po he zia ma ri be zia ma ri be ka te po da da chu a nu khi po chong som he le da pa lang a a du lu po dia tu thang lu po nu le tu se a so ti le tu se da da ma pi po di kha a du lu po ka sung le da pa lang ma be he a leng so ni dong da pa lang ma be he na tung a chang khoi ta non ta palang le le be he a so ti cho ni a nge de ning ti ta palang po ti kha a sung cheng bo du ma ti le na mong le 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 ru po cho ti ki na lo an tham si fiang ve pu ma lo ke fiang ve bo ri bo cho chan thang ke ba ma tlo de du po ma tlo de ming kheng po ma tlo nu du nu cho na nu sana na rang mong lo ke na nu sana Ba nu nu tu bo lo di kha te thlo ti na po si ta bo sang ka men ga te bo di sang ka me ko ma ba ka ven ka chi thang da na ma po le do na nu do ha ko da ka nu te nu le ka ba ro ko ba ching bo chu bo cho po a che he bo lo di ka chang ha pe ma kha nu le du ne he a je chen ning ti Mother's Day lo long ko chang be ma le di nari ka di ta na every day ka nu le chang ti he open na pi pe ka nu le chang long pe to bo ka je chen ti za ti le ke chong pe ti ka vitamin ko tu bang to e Ka bulletin a thleng bo ti ka ung cho ke bulletin ka parang to a a sang thu thlo cha pi a jing thai ka chang le ta pi len hia chang te a a thleng bo long long ti kha ka ri hla a tang bo ko sa ri le a thleng bo ti ti long long kha a chong hlang ri to kha a hlong kip thui kha a ren ren thalun cho ke meri yang da a vam hang te a om kha chang a thleng bo ti a chang te a Ka chang sa po thuna po tu ti thlo chang ru po tu a thlo chang po pi len hiang le ka su ti le wa sia tu po ka pu pi chung ke ru po tu ta bu po sukrim ko song hai. Bawipa cu thangṭhat u, Pathian cu a bia inn chungah khan thangṭhat u, a ṭhawnnak cu vancung ah khin thangṭhat u. Thil lianngan a tuahmi ruangah amah cu thangṭhat u. A sanbi a lianngannak cu thangṭhat u. Muko in thangṭhat u. Ṭingṭang le thonglo in thangṭhat u. Khuang le lam in thangṭhat u. Tingtang le thonglo in thangṭhat u. Sumsel in thangṭhat u. A aw a thanmi sumsel in thangṭhat u. Thil nung vialte hna Bawipa cu thangṭhat u. Bawipa cu thangṭhat u. Sa thu thlo chan chen to to. Bawipa sinah thlacam hna usih. Hallelujah. Dawtnak le velngeihnak he a khatmi kan bia kan Pathian Bawipa a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan i lawm tuk hringhran nihin hna zong ah Bawipa a thar in nangmah nih caan ṭha a thar in na kan hlanmi kan hmuh ṭhan tikah Bawipa na cungah kan i lawm tuk hringhran. Kanmah tuah khawhmi pakhat hmanh si lo Bawipa, dam man kan liam lo Bawipa, Allah kan pekmi kan si. Nihin na fale nih Bawipa hlatmi caan ṭha a si tiah a theimi nih hika na biakinn thiang ah Bawipa nangmah thangṭhat ding ah kan rak ra cang. Thiang Thlarau nangmah kan in sawm, ka Pa nangmah kan in sawm. Nangmah nih kan telpi nihin biakinn ah rak phanmi hi Bawipa kan din ruang le kan fel ruang le kan ṭhat ruangah si lo Bawipa nangmah dawtnak ruangah a si. Hallelujah ka Pathian kan i lawm tuk hringhran. Atu zanlei caan zongah ka Pa nangmah kan in thangṭhatnak caan kan thok cang lai nangmah kan in sawm. Na hla kan theih laimi vialte Bawipa kan sak laimi vialte. Na fale pakhat cio thinlung a thar in nangmah nih rian ṭuan law A thei a ngaitu a satu vialte caah Bawipa thei ṭha si khawhnak hnga na Thiang Thlarau in kan thinlung ah nangmah nih bia chim ko. Bawipa ka Pathian, na salpa thawngṭha chimtu zong nangmah nih a hmurka leidang ah bia chia law Bawipa a thei bal lomi na biathli zong theiter law, a chim bal lomi a phuan bal lomi na biathli zong phuanter law, chimter law. Cu ti cun Bawipa a chimtu le ngaitu karlak ah nangmah Thiang Thlarau rianṭuannak thawngin na bia kan theimi nih kan damnak, kan ṭhawnnak, Bawipa ka Pathian kan sining a kan theitu a kan theitertu a si khawh nakhnga ka Pa nangmah kan in sawm. Na Thiang Thlarau in pakhat cio kan umpi ko tiah kan chan vialte na kut ah a bu in khamtu Bawipa Jesuh min bochan in lawmnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat ko seh. A dir khomi paoh kan dir lai i Bawipa an thangṭhat ṭhan cang hna lai. Sual thong chung i ka um lio caan ah Jesuh aw ka thei. Ṭan van ah he rang i an liam lan lai ka siang lo. Jesuh kei bang misual mi hmanh hi a ka dawt a ngai. Thuhrunnak um lo a hmai ka dir i a min ka thangṭhat lai. Ka thang ka thangṭhat lai. Sual cikcin a cat thawng in kho, ceunak in a khat. Ralkap hmai ah teinak lam in Jesuh Khrih kan hmu. Oh, kan nawl dihlak he kan kut van thlir in teinak la kan sa. Miluan, miluan kan si. Keimah tein hi ral hi tei kho ka si lo ka hngal. Muihnak chungin ka luatnak ding ca chanchuahtu ka herh. Van Bawi Fapa keimah ai ah vailam ta i A thisen theng tein a kan tlanh A thisen theng tein a ka thleng i luatnak a ka pek. A sung a sunglawi e. Sual chinchin a cat thawng in ka ceunak in a khat. Ralkap bu hmai ah teinak a put in Jesuh Khrih kan hmu. Oh, kan nawl dihlak he kan kut van thlir in teinak hla kan sa. Miluat kan si. Sual chinchin a cat thawng in kau ceunak in a khat. Ralkap bu hmai ah teinak la put in Jesuh Khrih kan hmu. Oh, kan nawl dihlak he kan kut van thlir in teinak hla kan sa. Miluat, miluat kan si. Kan in bia, kan in bia, Jesuh nang bawi bik na si. Kan in bia, kan in bia, Jesuh nang bawi bik na si. Kan thangṭhat, kan thangṭhat, Jesuh kan luatnak na si. Kan thangṭhat, kan thangṭhat, Jesuh kan luatnak na si. Kan in bia, kan in bia, Jesuh nang bawi bik na si. Kan in bia, kan in bia, Jesuh nang bawi bik na si. Kan thangṭhat, kan thangṭhat. Jesuh kan luatnak na si. Kan thangṭhat, kan thangṭhat, Jesuh kan luatnak na si. Jesuh a zungzal in dawtu a dong lomi dawtnak he a ka dawtu Jesuh kei caah ṭha bik tahchun ding um lo na dawtnak ka ṭhawnnak na si. Minung sinak in Minung sinak in si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo Jesuh, lam le biatak le nunnak zeizong a sertu, zeizong ei ngeitu, keimah lei ah na ṭan ahcun kan nunnak a tlamtling ko. Ka herhmi vialte a tling cang. Bawipa na hmaiah kei ka tum tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu ka hmu dih cang. Jesuh a zungzal in dawtu a dong lomi dawtnak he a ka dawtu Jesuh kei caah ṭha Jesuh kei caah ṭha bik Tahchunh ding um lo na dawtnak Tahchunh ding um lo na ka ṭhawnnak si. Ka ṭhawnnak na si. Minung sinak in si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong ke ngeitu keimah lei ah na ṭan ahcun kan nunnak a tlamtling ko. Ka herhmi vialte a tling cang. Bawipa na hmaiah kei ka kun tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu ngei lo awk ṭha lo. Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong a ngeitu keimah lei ah na ṭannak cu ka nunnak a tlamtling ko. Ka herhmi vialte a tling cang. Bawipa na hmaiah kei ka kun tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu ka hmu dih cang. Jesuh Khrih nih a ka khangh cang. Jesuh Khrih nih a ka tlanh cang. Jesuh Khrih thawngin kei ka thiang cang. Jesuh cu ka dornak a si. Jesuh cu ka dornak a si. Jesuh cu ka himnak a si. Jesuh Khrih thawngin kei ka luat cang. Jesuh thawngin ka luat cang. Jesuh thawngin ka thiang cang. Jesuh thawngin ka dam cang. Jesuh thawngin Jesuh thawngin ka tlamtling. Jesuh thawngin ka tlamtling. Ka hnangam. Jesuh thawngin la ka sa. Jesuh thawngin, Jesuh thawngin. Jesuh cu ka thazaang a si. Jesuh cu ka ṭhawnnak a si. Jesuh Khrih thawngin kei ka dam cang. Jesuh cu ka dornak a si. Jesuh cu ka dornak a si. Jesuh cu ka himnak a si. Jesuh Khrih thawngin kei ka luat cang. Jesuh thawngin ka luat cang. Jesuh thawngin ka thiang cang. Jesuh thawngin ka dam cang. Jesuh thawngin, Jesuh thawngin ka tlamtling. Jesuh thawngin ka hnangam. Jesuh thawngin la ka sa. Jesuh thawngin, Jesuh thawngin ka luat cang. Jesuh thawngin ka thiang cang. Jesuh thawngin ka dam cang. Jesuh thawngin, Jesuh thawngin ka tlamtling. Jesuh thawngin ka hnangam. Jesuh thawngin la ka sa. Jesuh thawngin, Jesuh thawngin. Bawipa nih sunparnak co ko seh kan nih kan ṭhum hna lai. Tu bantukin sunglawimi zarhpini caan ah Pathian thangṭhat ni caan ah a rak chuak khomi zumtu nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei i atu caan te ah online in a rak pummi nan dihlak cungah siseh, ramkip ram dangdang in pum a rak kan hrawngmi nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei timi kha hmasabik ah vun chim ta kan duh. Thawngthanh ding tam tuk lem lo. Pakhatnak ah donnak lei kan kal ta lai i nihin hi Dallas lei in a rak tlawngmi Salai Cung Ṭha Lian a rak kan pumpi rua. Na um sia cun kan dir piak ta lo. Dong ta hna sih. Kan i lawm. Ani hi Dallas in nizan puai a rak zawhmi si. Tu hi Bible sianginn kai liomi si. Thong hnih kum 20 kum hnih ahcun a dih ding si. Zabung si. Reverend Ngun Awi te Khrihfabu ah khin aa pummi si ti kha theiternak vun tuah ta kan duh. Cun mah le department le mah le committee cio ah zaanghlei cawimi Khrihfabu rianṭuantu nan dihlak cungah lawmnak chim cawk lo kan ngei. Pathian le Khrihfabu caah teima chin ko u. Nan dih heumi nan caan pekmi vialte Bawipa nih an chinchiah piak ko hna ti zong kha lawmnak bia he pehpar in vun chim ṭhan ta kan duhmi si. Cun mission department hruainak in innkip vahnak kha an vak cuahmah ko. I nan inn cheukhat cu an phan dih cang ko lai. Nan a phan rih lomi inn a tang rih. Mah kha kan inn an phan lo timi uh ṭan rih lo tein an phan hrimhrim te ko lai. Rak hngak ko hna u. A hlei in weekend ah Zarhte zarhpi hrawng ah hin a hlei deuh in caan an pek i an kal cuahmah ko an, an kal cuahmah ko. Thazaang tampi chuah chin hna usih. Bulletin ah nan hmuh bantukin target kha zoh pah in thazaang chuah i zuam hna usih ti zong kha mission department lei thawngthanmi he pehtlai in vun chim ṭhan ta kan duh. Hi zaangfahnak tein tu hi phundang ruat loin COVID-19 si aa chun dih cangmi voihnih aa chunmi kan kut thlir ta hna usih. Voihnih. Eh, kan i lawm, kan tam ngai. Cun voikhat lawng aa chunmi. Ah, voikhat cu kan i chun dih ngawt, kan i lawm. Lawm um tuk hringhran zei ruang ti si ahcun atu hi voihnih aa chun cangmi hi cu mask zong hi hruk loin um pah khawh si cang ti kha CDC nih an thanmi kha nan hmuh ko lai. Hlei in tampi chim len hau lo, nan hmuh dihmi si ko. Asinain rianṭuannak ah siseh, inn cheukhat ahcun nan hruk hrim lai timi zawn tu ah khin cun hruk a hau i sinain mandatory in hruk hrim ti khi cu um lem ti lo ti kha thawngthanh kan duhmi si. Kan i chunh pah dih ngawt si ahcun biakinn i pumhnak zong hi zeiti maw in aa thleng kho. Chun dih hram hna, hram hna usih. Khrihfabu vialte atu aa rami aa pummi hi cu kan i chun dih ti cu a fiang. Kutthliarmi zoh in kan i chun dih cang. Voikhat tal cu kan i chun dih ti cu a fiang. Inn i ummi a rak pum kho lomi kha COVID si i chun hrimhrim hna usih. Bulletin zong ah pastor pa nih than ko. Biaknak zumhnak he zong aa pehtlaimi si lem lo. Chun hrimhrim ding khi si ko, damnak si ko. Khi cu cu number kha number um e ti bantuk lungput kha zeihmanh ngeih ding si lai lo. Kha chun ding si ko ti kha ka hmun zong in than than kan duhmi si. Bulletin ah pastor pa nih tial ko i community sizung ah ka lam nai te ah khin zartani 12 hlan zong khi cu appointment lak hau lo, direct in va kal i chun khawh si ko ti zong kha kan hawile zong kha chim chin hna usih law. Chun hnga ding simi paohpaoh cu chun dih hram hna usih. Kan chun dih tuan si ahcun kan zapi tein hika hmun ah hin mask zong phoih, cun ṭhutnak zong kha cuka nan ṭhu kha nan ṭhu ti um lem loin hlan lio bantuk khan kan pum kho deng cang ti kha thawngthanh kan duhmi si. Cucu he pehtlai in vun chim ṭhan ta kan duh. Cun thlacam cahnak lei ah Khrihfabu chung dam lomi ca siseh, cu cun a hleikhun in khua lei ah kan kaltakmi hna kan ram ah a buai cuahmah mi cu nan theih. A hlei in atu lio cu Laitlang ah Mindat peng ah siseh, cun Tidim zong ah siseh, Hakha zong ah siseh, kaa kip lo ah tu hi kahnak um i kan mipi hna an tuar cuahmah lio si. Thlacam phil hna hlah usih. Cu ve bantukin kanmah he aa pehtlaimi kip ah kha bantuk he pehtlai in thawbur tete um zong ah khan vuivai lo tein kanmah le kan dirhmun kan ti khawhnak zawn in kan ṭan ciomi si, kan ṭuan ciomi si timi lungput ngei tein a hmun ah kan um khawh lo zongah a leng in a lam hla in kan i tel khawhnak lam um ko. Vuivai lo tein kan tei hlan lo thazaang chuah hrim ko hna usih. Hi nakin CBCUSA hruainak zong in dangdang a ra ṭhan te lai i thawngpang thar um ahcun than ṭhan khawh kan i zuam lai. Lawmnak tampi ngei. Sile kan zapi dir in number 464 na hrawm hna lai. Keimah mi sual caah Bawi Jesuh a thi cang, nun tlak lo ka thlarau khamh awkah. Vailamtah lam har kha keimah ruangah a zul, ka sualnak vialte ngaihthiam awkah. Ka sualnak vialte kha vailam ah an khen. sifahnak a ing. Ngaihchiat phun zakip he Jesuh Kalvari ah ka sual vialte a kalpi dih cang. Dawtnak lo kei cungah hi a thin a fual i ka lungthin thur kha ka dawt cang. Thangchia mual kho lo in keimah ka luat cang. Ka sual vailam ah khenh chih cang. Ka sualnak vialte kha vailam ah an khenh chih. Zeitluk in dah sifahnak a ing. Ngaihchiat phun zakip he Jesuh Kalvari ah ka sual vialte a kalpi dih cang. Ka sualnak kha a ka lak piak i cang ti ka lungthin chung le ka hmurka in Dawngnak hla le ka ram Bawi cu ka thangṭhat lai, amah cu ka zul zungzal ko lai. Ka sualnak vialte kha vailam ah an khenh chih, zeitluk in dah sifahnak a ing. Ngaihchiat phun zakip he Jesuh Kalvari ah ka sual vialte a kalpi dih cang. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. A si ahcun kan zate dir in ka ngeih vialte pe hmanh law timi kan sa lai i Bible relnak le thlacamnak in ka ngeih vialte pe hmanh ning law laksawng a tam tuk bal lai lo. Bible ka rel lai. U le nau hna, Pathian vel nih zeitindah Macedonia ram Khrihfabu chungah rian a ṭuan ti kha hngalter kan duh hna. Harnak an innak nih khan fakpi in a hneksak hna. Asinain an i lawmnak cu a ngan tuk caah an si a fak ngaingai ko nain thawhlawm ah an siang ngaingai. An pek khawh chung in an pek ti kha hngalter kan duh hna. An pekmi hi an pek khawh leng hmanh a si. Thla cam hna u sih. Hallelujah! Van le vawlei sertu cungnung bik kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Na cungah kan i lawm tuk hringhran. Na fale na hmai ah zeihmanh a si lomi hna zarkhat chung na kan umpi, kan rianṭuannak le kan tlonlennak kip ah na kan zohkhenh. Nihin na thawhṭhan ni sunglawi zong dam le lawm ten hi ka hmun ah hmang kho ding in caan ṭha caan sunglawi na kan serpiak caah hin Bawipa kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Na fale zeitik hmanh ah kan philh lotu Bawipa na min thangṭhat si zungzal ko seh. Nihin nangmah kan i thangṭhat tikah na fale hna nih kan ṭuan kawlhawlnak chung in kan hmuhmi a lamkip in na sinah kan rak put. Bawipa nangmah i kan cohlan piak ko sawh. Petu vialte nunnak ram ah a thar in na thluachuahnak um ko seh. Nangmah kan i thangṭhatnak a hram thawk in nangmah nih kan umpi law dong tiang nangmah nih kan telpi ko sawh tiah kan Bawipa Jesuh Khrih min in lawmnak he thla ka cam ka Pathian. Amen. Ka sak dingmi hla he ZBC hla 365 zeizong vialte Jesuh ka pek ti si lai. Pathian nih hla thluachuah ko seh. Zeizong hlawt in ka khamtu nangmah kha kan zulh lai ta. Maw ka Bawipa nangmah lei ah na lam kha kan hmuhsak tuah. Maw ka khamtu keimah nih vawlei lawmhnak ka chiata. Thiang Thlarau in maw ka Bawipa rung um tuah ka lung sungah. Zeizong te ka pek. Zeizong. Kan zapi kan dir hna lai, Cathiang kan rel ṭi hna lai. Cathiang kan rel dingmi lamkaltu a ngan 26 a hme 19 in 27 12 tiang kha si lai. Cucaah Agrippa siangpahrang vancung in ka hmuhmi langhnak cu al ka duh lo. A hmasa bik ah Damaskas khua le Jerusalem khua ah cun Judah mi hna umnak ram dihlak, cun Jentail mi hna sinah nannih nih nan sualnak kha i ngaichih u law Pathian lei ah khan i mer u law nan i ngaihchihnak a langhtertu thil kha tuah hna u, tiah ka ti. Hi ruangah hin pei Judah mi nih biakinn chung ka um lio i an ka tlaih i thah an ka zalh kha a si ko cu. Sihmanhsehlaw nihin ni tiangah hin Pathian nih a ka bawmh i cucaah cun hika zongah hin a hme sin he a ngan sin he ka hngalhnak bia ka chim khawhnak hi a si. Ka chimmi hi profet hna le Moses nih a si te lai tiah an rak chimmi hrimhrim kha a si. Cucu zeidah a si tiah Judah mi hna le Jentail mi hna sinah khamhnak ceunak thanh awk caah Messiah nih cun fahnak kha a in a hau lai i thihnak in a tho ṭhan hmasa bikmi a si lai ti hi a si ko, tiah a ti. Cu bantukin Paul nih a sual lonak kong a chim lioah khan Festas nih cun a hei auh chih i, Paul, na hrut cang, na cawnsannak nih an hruhter cang, tiah a hei ti. Paul nih cun a hun leh ve i, Ka hrut lo, Bawipa, ka chimmi bia hi bia hmaan le fimhrim biate an si ko. Siangpahrang Agrippa, na sinah hi bantuk ralṭha ngaiin bia ka chim khawhnak cu hi thil cu na hngalh dihmi an si caah a si. Hi thil hi a thlithup in a kenne ah tuahmi an si lo caah hngal loin na um lai tiah ka zum lo. Agrippa siangpahrang, profet cu na zum hna maw? Na zumh hna tiah ka hngalh, a ti. Agrippa nih Paul cu a thawh i, Fawi tuk in hei pei Khrihfa ah canter na ka zalh cu, tiah a ti. Paul nih cun a fawi ah siseh, a har ah siseh, Pathian sinah ka thlacamnak cu nangmah le nihin i ka bia a theimi vialte hi keimah bantuk si ve u law ti hi a si. Hi thir chinchin bel chim lo in tiah a ti. Cun siangpahrang cu le mangki bawi le Bernes cu an tho i a dang vialte zong kha an tho ve. An i ṭhial hnuah khin pakhat le pakhat cu, Hi pa hi thah awk tlak thil siseh, thongthlak awk tlak thil siseh, zeihmanh a tuahmi a um lo, tiah an ti. Cun Agrippa nih khan Festus cu siangpahrang sinah a zu rak khang hlah sehlaw cu thlah awk a si ko hnga, tiah a ti. Italy ram ah tilawng in nan kal lai tiah bia a kan khiahpiak tikah Paul le a dang thongtla tlawmpal hna kha Rom ralkap chung i siangpahrang ralkapbu timi hotu Julius sinah khan an pek hna. Asia ram tilawng dinhnak khua pal aa timmi tilawng pakhat Adramitum khua tilawng kha kan i cit i kan kal. Macedonia ram Thessalonika khuami Aristarkas kha kan sinah cun a kal ve. A thaizing ah cun Sidon khua kha kan phan. Julius cu Paul cungah khan a ṭha ngaingai i va kal i a hawikom hna va hmuh ta kha a onh i a herhmi rak pekchanh zong kha a onh hna. Cuka cun kan chuak i thil kha kanmah lei hoih in a hran caah Saipras tikulh thli daihnak leiphen khan kan kal. Rili cu Silisia le Pamfilia zawn khan kan tan i Lisia peng i Mira khua kha kan phan. Cuka ah cun ralbawipa nih khan Alexandria khua i Italy ram ah a kal dingmi lawng pakhat a hmuh i cu lawng ah cun a kan citter. Ni tam nawn khulnuar ngaiin kan kal i har lengmang in Nidas khua pawng kha kan phan kho. Thli nih khan cuka lei kal cu a kan donh cang i cucaah Khit tikulh daihnak lei phen khan kan vun kal i Salmon vawlei fonghlei pawng khan kan lan. Rili kam naihte khan kan kal. Har ngaingai lawng dinhnak hnangam timi kha kan phan i cu lawng dinhnak cu Lasia khua in aa hla lo. Cuka ah cun saupi kan caam i tlanhnak ni zong kha a luan cang caah hmailei i kal ding cu ṭihnung a si cang. Cucaah Paul nih cun ruahnak a pek hna i, U le nau hna, hika in hmailei kan kalnak ding hi ṭihnung ngaimi a si lai tiah ka hngalh. Nan thil phorhmi le lawng zong nih hin rawhralnak an hmu sual lai i nunnak hlonhnak zong a um ko lai, tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw ralbawipa kha lawng chawngtu bawi le a ngeitu hna nih an chimmi bia tu kha a lung ah a lut deuh i Paul chimmi bia kha cu a lut kho lo. Cuka lawng dinhnak cu khuasik chung umnak ah a ṭha lo i cucaah tam deuh nih kal si a si khawh ahcun Phoenix phak kha an duh. Cu hmun cu Krit tikulh i lawng dinhnak nitlak thlanglei le nitlak chaklei a hoihmi kha a si i cuka ah cun khuasik chung kan um lai tiah an ruah. Cathiang kan relmi kan zapi ca Bawipa nih chuahnak kan pekpiak ko seh. kan cam lai. A kan dawtu Pathian, kannih vialte kan Pa, nangmah ṭhatnak thladem tangah na kan zohkhenh i nihin chun zongah Bawipa nangmah thangṭhat ṭhan kho dingin hi vialte na fale hna na biakinn thianghlim ah na rak kan hruai. Nangmah thangṭhatnak caan sunglawi kan hmuh ṭhan caah kan i lawm tuk. Na min kan in thangṭhat. Kannih sinah a ruang phunphun ruangah a rak i tel kho lo i online in kan telpitu vialte le mah le inn le lo cio ah le rianṭuannak hmunhma ah a ummi kan u kan nau kan Khrihfabu chungtel vialte ka hmun in kan thlacamnak in kan theih hna. An dihlak cung zong nangmah thluachuah um sehlaw, cuticun kan umnak cio in nangmah kan in thangṭhatnak le kan in lawmhnak te kan cohlan piak law, nangmah sinin thazaang thar, lawmhnak, daihnak, ṭhawnnak, damnak kan hmuh khawhnak lai kan zaangfah ko tiah hmasabik ah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, kan Khrihfabu chungah a dam lomi tete an um. A bik in Pi Ṭial Pawng zong Houston lei ah Bawipa siizung ah i piah ṭhan ding in ni thaizing ah a kal. Bawipa vanlawng ah an um cuahmah lio si, nangmah nih lamthluan ah umpi law, ṭhawnnak pe law, lungdaihnak, hnangamnak, lawmhnak hrawmh law, cuticun khika an phak tik zongah an tinhning bantuk tein sibawi ṭha nih an zoh i a zawtnak vialte zong mithnawm khoih in nangmah nih na cawihpiak i cuticun Bawipa damnak lawmhnak he kannih sinah hon kir ṭhan khawhnak lai an lam caan le Bawipa an i piahnak ding an program zeizong vialte a nunnak zong a thar in na kut ah kan in chanh ko. Bawipa kan Pathian, a dangdang dam lomi hna, a dam cang nain a chihkhah lomi vialte kan unau hna zong damnak tlamtling zaangfah hna law, chihkhahnak ṭhawnnak pe hna law, a rauh hlan ah hika hmun te ah hin hmunkhat te ah nangmah thangṭhatnak hmun ah hmai an langh i na sinah lawmhnak bia a chim zungzalmi an si khawhnak ding tiangin nangmah nih damnak pe sawh ko hna tiah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian, cu lawng si loin hika ram ah cun company a phunphun ah rian kan ṭuan tikah Bawipa hrial awk a ṭha lomi rian a ṭuan cuahmahmi zong an um. Cu vialte hna zong nangmah philhthlau lo tein fiang tein kan hmuh khawh ahcun vawlei dihlak biakinn a si ti pemh in nangmah sinah lawmhnak bia chim bu tein an rian ṭuan bu zong in nangmah he thinlung in pehtlaihnak an ngeih i nangmah an in biak i cuticun thazaang ṭhawnnak lawmhnak na pek cio hna ding zongah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, kan Khrihfabu caah na ṭha. Nihin tiang ah hin Bawipa nangmah daihnak lawmhnak he lam na kan hruai i Khrihfabu hi nihin tiang nuam te le i dawhria te le Bawipa kan Pathian thanuam tein kar na kan hlanpi caah na min kan in thangṭhat. Khrihfabu nih hin herhmi tampi kan ngei ko sihmanhsehlaw nangmah sin a rami dawtnak taktak hi kan herh i Bawipa pakhat le pakhat i ngaihthiamnak, i hmuhthiamnak le Bawipa pakhat le pakhat nun i hrawmnak le thazaang i peknak le cuticun Bawipa kan Pathian nangmah sunparnak ca kan nunnak pek in na rian ṭuan hi si. Cu thil vialte kan tlinh khawhnak dingah hin nangmah Thlarau Thianghlim lawnglawng kan lamhruaitu si zungzal caah pumpak pakhat cio zumtu kan dihlak sinah hin nang i phuang law, cuticun na thlarau sinin a rami daihnak, lawmhnak le dawtnak le zaangfah zawnruahnak le pakhat le pakhat i tlaihchannak, nun hrawmnak le nun thianhlimnak le zumh awk tlak nun le mah le mah i tei khawhnak nun te hna zong hi pumpak pakhat cio nih hin kan ngaih khawhnak dingah kan zaangfah law kan bawm hram ko tiah thla kan cam. New Life Ministry ca zongah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, nihin tiang hi rianṭuannak nangmah nih thlua na chuah caah na min kan in thangṭhat. A dam ciami hna zong tlukrilh ti lo tein fek tein an dir i na sunparnak ca na hman hna dingah le tluril ṭhan sualmi hna zong Bawipa nangmah nih nangmah an in philh i an tlau cuahmahnak zongah an hnu in na dawi hna i cuticun Bawipa kan Pathian nangmah lei na kirpi ṭhan hna i damnak lawmhnak na pek hna i na sunparnak ca na hman hna ding zongah na sinah thla kan cam i hi New Life Ministry caah pumpek in nunpek in rianṭuan cuahmah mi Pu Er Luai zong nangmah nih thlua na chuah na hman i cuticun Bawipa kan Pathian hi rianṭuannak cu nangmah thluachuahnak thawng in dam lomi hna, tlurilmi hna caah damnak le nangmah he an i pehtlaihnak le nunhrimhnak hmunhma taktak ah can khawhnak dingah thlua na chuah i zumtu kannih vialte zong nih hin hi rianṭuannak ah hin kan kut kan samh cio i cuticun hi rianṭuannak ah hin kan i tel khawh cionak ding zongah Thiang Thlarau in kan nun ah bia na chim i lam na kan hruai ding zongah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, Pastor te, Khrihfa upa, nu upa, mino upa, CEC te committee kip i hruaitu ṭuanvo ngeitu vialte hi nangmah nih na kan khitmi kan pahrang cio hmang in thlua na kan chuahmi kan si caah kanmah le pahrang cio hmang in thlua kan chuah chinchin law Khrihfabu ṭhawnnak, Khrihfabu damnak, Khrihfabu hmailei a kal in na sunparnak kan langhter khawhnak ding ah hin kan dihlak i kan hmang law cutite cun Bawipa kan Pathian hmunkhat te ah na rian hi kan ṭuan i Satan ral kan dohṭi i na pennak hi a kauh i Satan ram he bit chin lengmang i cuticun Bawipa kan Pathian hi kan Khrihfabu hmang in nangmah sunparnak zong a langh khawhnak lai na sinah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian kan umnak ram USP ca hin thla kan cam. Nangmah min chuan khan bu tein an rak tlakmi ram a si. An pupa chan in Bawipa nangmah mithmai zoh in rian an ṭuan i vawlei pumpi caah hmaisuang in thluachuah na pek hna. Thluachuah pe zungzal ko hna. Atu lio kan hruaitu Biden le Bawipa a rianṭuan hawi vialte hna le cun Bawipa hi US ram chungah ummi ṭuanvo ngeitu uknak lei in ṭuanvo ngeitu vialte, company hruaitu vialte, Bawipa kan Pathian ralkap uknak lei palik lei in bawi vialte hna le Bawipa ralkap vialte palik vialte hna zong nangmah nih hmang hna thawp hna law hi rampi hi dai tein rem tein an kan zohkhenh khawh lawng si loin vawleicung pi remdaihnak ca ding tiang zongah hin nangmah nih thlua na chuah i lam na hruai hna ding zongah thluachuah na chap chinchin hna ding zongah hi rampi le hruaitu vialte caah thla kan cam. Kan ram ah Bawipa nihin ah mitthli a tla cuahmah. Ningṭi thinphang in an um, zan ah hngilh kho loin an um, rawl ei chung pil loin an um. Sualnak ngei lomi minung tampi thong ah an thlak hna, thisen a luang, nunnak a liam cang i kan Lairam, kan Chinram zongah Bawipa Mindat peng ah siseh Hakha Tidim hmun kip ah hin Bawipa ṭihnak launak le i kahnak le thisen luannak in a khat cang. Zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Bawipa kan Pathian nangmah nih kan caah zei thil ṭha dah na tuah lai ti lawnglawng hi cuan in kan um. Nangmah thil ti khawlen gannak cu kan ram ah phuang law cuticun hi bantukin lung a khawngmi hna le tuahsernak a chirhumi ralkap bawi vialte hna thinlung nunnak a khuai hmaantu le an nunnak a herh ning bantukin rian a ṭuantu nangmah na si tawnnak kha langhter in kan ram ah hin Bawipa caan sau rau lo tein ni ceu dawh na tlanter i uknak ṭha le phung ṭha le hruainak ṭha chungah na kan hruai i cuticun Bawipa kan Pathian nangmah zumtu mi fa vialte hna zong nih nangmah thawngṭha bia nung hi zalong te le thachuak tein phuan khawh a si i hi kan Kawlram zong ah hin nangmah pennak a tlun khawh ding tiang zong in atu tan i thil kan tonmi cu Bawipa chia tuk hmanh sehlaw a ṭha bik ah na kan thlenpiaknak tu cang hram seh tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian nihin chun nangmah kan in thangṭhatnak a tang rihmi caan chung zongah nang nih lam kan hruai rih law na salpa hmang in kan dihlak sinah a thar in bia chim in thazaang kan pe law na hmai kan hmuhter naw kan theihter hram law cuticun kan caan a dongh tiangin nang nih kan telpi kan umpi rih sawh ko tiin kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan zapi dir in number 463 ka ṭhawm hna lai. Dan ni khamnak hmumi tho u, hruaitu Jesuh zulmi hna, hi hna u, maw Pathian fa hna, ral ni Zion phak hlan ah. Pathian. tlanhnak in kan tei lai. Kan sual tlantu Jesuh thawngin lianngannak in kan tei lai. Thihnak hmanh ṭih cio loin Jesuh min thangṭhatnak in nangmah hruai nak hmun kip ah khan amah kha kan zul ko lai. Pathian thangṭhat Pathian thangṭhat chim ko. Kan sual kan sual Jesuh thawngin lianngannak in kan tei lai. Lianngannak in kan tei lai. Lianngannak in kan tei lai. Kan sual tlantu Jesuh thawngin lianngannak in kan tei lai. A kan dir cio lai, a lianngan na hngal awkah a ṭhangṭhang i hla kan sa lai, kan laksawng ṭha kan hmu lai. Pathian thangṭhat chim ko. Pathian thangṭhat chim ko. Chim ko. Rili thli tu bang kan sual kan sual Jesuh Jesuh thawngin lianngannak in kan tei lai. Lianngannak in kan tei lai. Lianngannak in kan tei lai. Kan sual tlantu Jesuh thawngin lianngannak in kan tei lai. Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuchun aa tlang thiang ah thinlung dihlak in, ruahnak dihlak, sining dihlak in thlarau tirawl hrawm duhnak thinlung he na thlarau in thangṭhat nun a hlam i zeitik ah dah Pathian biatak thlarau tirawl ka ei lai i thangṭhatnak hmunhma ka phan lai tiah zarhkhat chung aa ngeih zungzal i hi bantukin a tlang thiang ah a chuak khomi fanu fapa nan dihlak cungah siseh online in thazaang a rak la i thlarau tirawl a rak kan hrawmtu nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuchun hi kan pastor Reverend Ṭhabik Lian nan hmu lai lo. A ruang cu nizan kha COVID kakuaisi aa chun i a ri. Tlawmpal te a ri i mah ca cun a chuah khawh lonak si. Cun aa zawtpi ti ning law milai mino te nih nan ti sual lai caah tlawmpal te ri ti ding kha a ṭha i nan ri cio ko. Mah COVID si he pehtlai in atu nai kha kan secretary pa nih vuihnih aa chun cangmi, vuikhat aa chun i vuikhat a tang rihmi ti pawl kha kan kut a kan thlirter i aa chun rih lomi ti kha cu an zangfah hna i an thlirter hna lo. A ruang tampi um lai. Hi COVID kong he pehtlai in a leng ah nan theih pah lengmangmi COVID hi si hi cu zaruk 66 a si tiah an chimmi hi nan theih lengmang lai. Zei le zei dik an peh ton lengmang i an chim lengmang. Mah hi na ṭih si ahcun an chimmi monster khi nan ding ve ko cu. Monster i a, a, a hringmi a durma tiapi khi a pum hrimhrim ah khin tung pathum takin a dirmi nan hmuh lai. Tung kha a tlawmpal te a lu khi a tlawmpal te a lu a lu um lai. A tanglei khi a tlawmpal te a zum lai. Pathum ai tlarmi nan hmuh lai. Mah khikhi zaruk 66 timi si an ti. Hebrew ca in khi a tung te ai ṭih pakhat khi Hebrew ca in paruk a si an ti. Pathum a si ca khan zaruk 66 a si. Monster a dur hrimhrim ah khin zaruk 66 ti bakin ai ṭial ti kha vir lo a virmi khuai lo a khuaimi rua lo a ruami pawl nih kha bantuk tiang pawl khi an peh tawn i cucaah monster ding hlah u ti hna khi an ti pah lengmang lai. Monster na din ruangah zaruk 66 na din chi ti khi si theng lai lo. Monster a dingmi paohpaoh nih zaruk 66 na din cang caah nang cu Satan fa na si tiah ahohmanh aho nih nan ti khawh ti khawh na si lo. Cu ve bantuk cun vei vir lo a virmi hna, khuai lo a khuaimi hna, thei lo a theimi hna nih hi zaruk 66 tham cu zaruk sorry hi COVID si chunnak hi kakui si hi zaruk 66 number pe si cu a timi hna nih an chim i si na chun sia cun zaruk 66 number na chun cang tinak khi a si hlei lo. Vawlei cung pumpuluk ah minung a million in a thahtu COVID zawtnak in i khamnak caah scientist pawl nih an sermi a si i hi COVID zawtnak nih hin kan Khrihfabu chungah kan bochan bikmi kan pale pahnih tiang an nunnak a kan lakpiak i vawlei cungah hin a million bakin an thihpi. Million tam tuk an zaw. Nizan ti ni hmanh a hnu bik a zawmi kan unaupa hmanh a family bakin an zaw i atu cun dam dih cang, a rak i pum cang, a fale han rak i pum cang. Kan zaw cio ko. Kan zawmi kha tlangrai, COVID tlangrai a si caah hi tlangrai in khamnak ding caah mifim scientist pawl nih i khamnak sii an sermi si. Zaruk 66 a va si zongah, 999 a va si zongah, 333 a va si zongah a number kha khiah hrimhrim hlah u. Cucaah zaruk 66 he a Bible ca nih zaruk 66 number a chimmi Bible ca kan rel piak ta hna lai. Biathlam a ngan 13. Keimah ka relmi rak ngai ko u, an hmu ah inn ah nan duh le nanmah tein nan rel ṭhan te lai. Biathlam a ngan 13. Sau nawn in duhsah tein ka rel lai i rak ngai cio tuah hmanh u. Cun vawleicung i khua a sami vialte cu khuaruahharnak a tuahmi khan a hlen hna. Cu khuaruahharnak hna cu sahrang pakhatnak hmaika i tuahnak nawl pek a simi khuaruahharnak kha an si. Vainam in thahhrulhmi a si nain a nungmi sahrang upatnak caah khan milem pakhat nan ser lai tiah vawleicung mi vialte kha sahrang nih cun a ti hna. Sahrang pakhatnak milem chungah khan sahrang pahnihnak cu nunnak thaw khumhnak nawl pek a si i cucaah milem cu a holh kho i amah i amah a bia lomi cu a thah hna. Sahrang nih cun mi vialte cu a hme si hna seh, a ngan si hna seh, a rum si hna seh, sifak si hna seh, sal si hna seh, a luatmi si hna seh, an dihlak in an orhlei kut asiloah an cal ah hmelchunnak hramhram in a ngeihter hna. Cu hmelchunnak an ngeih lo ahcun ahohmanh nih thil kha a cawk zong an caw kho lo i a zuar zong an zuar kho lo. Cu hmelchunhnak cu sahrang min asiloah sahrang min ca i hmanmi nambar kha a si. Hika ah hin fimnak hman a hau. A fimmi paoh nih cun sahrang nambar cu an tuak khawh ko lai, zeicahtiah cu nambar cu mi pakhat min ca i hmanmi a si. Cu min nambar cu 666 a si. Duhsah tein ka rel i a fiang ko lai tiah ka ruah. Mah hihi 666 Baibal caah hin a timi hi sahrang pakhat min caah a si ti. Pakhat ca lawngah min a si. Cucaah pakhat caah pekmi min a si caah COVID-19 si kha 666 siseh law COVID, hi sahrang hi COVID hi sahrang a si lai. A si ah ta COVID hi sahrang a si ahcun monster kha sahrang a si ve hau. Min pakhat lawng si caah pakhat ta lawng a si caah pakhat ta lawng si caah kha pawl kha tampi chim a hau i cucaah hi kong ah hin nan buai lo ding ah tlawmpal te ka bia chung ka luh hlan te ah ka hun chim ta duhmi siher bia ka hun chim ta duhmi si. Tuchun kan dihlak in kan i ruahṭi ding. Kan tlangtar nawlngaih nun obedient life. Johan kuatkhatnak a ngan nga a me pahnih in a me pahnih in pathum a si. Kan chim lengmangmi cu nawlngaih nun, nawlngaihnak nun thluachuah ti pawl kha tam nawn kan chim cang i nihin cu nawlngaih lo nun nawlngaih lo nun kong ka chim lai. Cu nawlngaih lonak nun in cun pahnih te ka chim duh i nawlngaih lonak cu thinak a si. Nawlngaih lonak cu thinak a si. Nawlngaih lo nun cu chiatser nun a si. Mah pahnih te hi tuchun caan ah tui khawh chung tein chim kaa zuam lai. Thla kan cam ta lai. Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Tuchun na sermi ni sunglawi ah hi vialte na fale hi kan si ah online in thawngṭha a rak i hrawmmi fanu fapa an si ah Bawipa nangmah kan in sawm. Thiang Thlarau kan in sawm. Na bia hi minung thluak in pem khawh a si lo i minung hmurka in pemh lak in chim khawh a si lo. Thiang Thlarau aa tel lawng ah Thiang Thlarau bawmnak fimchimnak aa tel lawng ah na biatak hi pem khawh a si caah a chimtu a ngaitu kan sining kan nunnak vialte na kut ah kan in pek. Pumpak cio kan nunnak ah vawleicung theory in maw a phunphun in ṭemṭawnnak chungah um ko hmanh u si law tuchan tucaan ah hin na biatak in luatnak na kan pek i hi na biatak nih hin na kan pemhter i pumpak cio kan caah thlarau tirawl a si i thazaang thar ṭhawnnak thar a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak hram ko. A chimtu a ngaitu kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut ah kan in pek. Nangmah sunparnak caah kan hmang hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Nawlngaih lo nun cu thihnak a si timi hi ahopaoh nih nan ruah cio lai i nan kan chim cio ko lai. Baibal ca chungah zeitindah kan hmu timi kha zeidang tampi chim loin Baibal ca chung ta ṭhiamṭhiam kha vun lak ka duh ko. Zeidang kal loin a hramthok Genesis bakin kai thok lai. Genesis a ngan pahnih a hme 16 in 17 chungah Bawipa Pathian nih kan pu Adam kha nawlbia a pek. Hi dum laifang i um i thingthei hi na ei hrimhrim lai lo. Na ei ahcun na ei ni hrimhrim ah na thi lai. Na tuah lai lo tiah nawl a pek. Bible ca hram ai thawknak Genesis a ngan pahnih bakin cucu a vun i thawk cang i hi thingthei na ei hrimhrim lai lo na ei ahcun na thi hrimhrim lai ti kha Pathian biakam a si i Pathian nawl pek a si. Nawl ngaih lonak cu thihnak a si ti kha a pakhatnak ah chimta ka van duh ruangah kan pu Adam nih hin nawl a ngeih lo caah Pathian nawl a ngeih lo caah cu hlan vialte cu a ngai ko. Cu hlan vialte cu Bawipa nih tuah hlah a timi ei hlah a timi ka ei lo tein dai tein um ko caah Bawipa he bia an i ruah lengmang. Nifatin zanlei paoh bia an i ruah lengmang ti. Bawipa he cuticun an i hawikom i bia an i ruah lengmang caah taklawng a si zong aa hngal lo i ningzahnak zong a thei lo i Bawipa he cuticun lawm tein a um lengmang ko. Sihmanhsehlaw nawl ngeih lonak hram a vun i thawk i Pathian nawl a vun ngeih lo taktak tikah cun a thinlung a nunnak chungah hin phuhrunnak le ningzahnak in a khat i ṭihnak in a khat i Bawipa nih a ka hmuh sual lai tiah Pathian sinin aa thup ti kha kan rel zungzalmi kan hmuhmi si. Cucaah Pathian hmai in kan pu Adam cu a thi bak. Zeicahtiah Bawipa Pathian nih na ei ahcun na thi lai a ti caah tuah lo ding a tuah caah nawl a ngeih lo caah kan pu Adam a thlarau in a thi. Phundang in kan chim ahcun cucu virkhuai u si law thlarau a thi si ahcun a pum zong cu a thi ve lai si tiah khabang hna kha virkhuai a hau lomi a si. Chim duhmi cu Bawipa an i pehtlaih ti lo tikah Bawipa Pathian nih Eden dum in a ṭhawl cang hnu ahcun Bawipa bia bangin na thi lai ti caah Bawipa he an i pehtlaihnak a cah cang caah Pathian hmaiah a thih khi a si. Nawl ngeih lonak hi thihnak taktak cu a si ko. America President Abraham Lincoln a bodyguard nih a bodyguard simi William H. Crook nih hin a pu Abraham Lincoln hi a thlauh. Abraham Lincoln nih a family he zo sin zo ding ah movie zohnak ah kal ai thawh. Ai tim. Hi a ṭape pa nih hin a bodyguard nih hin ka pu kal hlah ti a thlauh ko. Na kal lo ṭha tiah a thlauh len ko. Sihmanhsehlaw a timi cu ka nupi sinah biakamnak ka pek cang caah kan nu kha tuzan cu movie kan zoh lai tiah biakamnak ka pek cang caah tlawl awk a ṭha ti lo a ti i a bodyguard nih a nunnak ṭuanvo latu phundang in kan chim ahcun vawlei ah hin cunglei cu um rih seh mu vawlei president pakhat a himnak ding caah a nunnak a him khawh nakhnga ding caah naihniam bik in ṭuanvo latu a ṭhutpitu a dirpitu a hmai a kal chungtu a zohkhentu a zeizong vialte ṭuanvo latu a bodyguard William H. Crook nih hin ka pu na kal lo ṭha kal hlah ti bakin a thlauh ko sihmanhsehlaw nawl a ngeih lo caah nawl a ngeih lo caah a kal i an thah ko. April ni 15 1868 ah khan cuticun Abraham Lincoln rak thah a si. A ruang nawl ngeih lonak si ko. Sihmanhsehlaw phundang in kan chim ahcun minung kan nunnak cu Bawipa kut ah um i Bawipa nih kan thih caan a za cang a ti tikah cun zeitil le hui hmanh in luat khawh loin kan thi ko. A phunphun in kan thi ko tiah chim khawh a si. Hika zawn ah hin kan nu le kan pa nih phung an thlukmi cu sarthi in luat khawh a si an ti. Sarthi in luat khawh a si an ti i hi Abraham Lincoln hi a ṭapeh pa William H. Crook ruahnak peknak chimmi ka ngai sehlaw ah ka bodyguard nih ka nunnak ṭuanvo latu a ka zohkhenhtu nih kal hlah na kal lo a ṭha a ka timi hi ka ngaih a ṭha ko a chimmi ka ngaih a ṭha ko tiah ra ngai sehlaw caan zeimawzat cu a luat ko lai luat ko lai sihmanhsehlaw thihnak in cun zeitik hmanh ah a luat hlei lai lo thihnak in a luat khomi kan um lo nawl ngei lonak ka chim duhmi a pahnihnak ah John F Kennedy zong hi amah ṭhiamṭhiam A bodyguard zong nih hin Mikmek Elkani timi a bodyguard nih hin ka pu na kal lo ṭha ti bak ve. Kal hlah ti bak ve. Ai thawh ko. Ai thawh i November ni 22 1963 ah khan an thah ko. A bodyguard nih hin rak kal hlah law um ko law tiah a thlauh ah khan ah na chim hi si ko. Na chim ning si ko seh ti rak um seh law zeimawzat a luat lai. Thah a timtu nih cun an bawh peng ko hna nain siangpahrang cu a si khawh chungin an him khawh chung ven an si caah kan pu Donald Trump zong kha thah a timtu an tampi cu mu. Sihmanhsehlaw vengtu kha an chah ve caah president a ṭuan lio ah a luat. A ṭuan ti lo hnu in cun an va thah zong ah zei santlai ti lo. Kan pu Obama kha an chim ning ahcun a motor hi motor Obama caah motor an sermi hi thlalang hi meithal nih pemh khawh lomi hi zaza a chahmi si an ti. Zei bantuk kuang hmanh nih a pemh khawh lomi thlalang si an ti. Thir a si an ti. Cadillac motor kha a fekmi si. Chim duhmi cu minung sinak in headset an i veng. An thi caan a phak tikah cun an thi ve te ko lai. Chim duhmi cu hika zawn ah hin kan President Abraham Lincoln si ah John F Kennedy si zong ah hitihin mi kut in an thi tikah chim rak ngai hna sehlaw zeimawzat pi an ruat ko lai. Nawl an ngeih lo caah si. Chim an ngaih lo caah an body kan rak um ko lo ka pu ti an thlauh len ko na te i thlauh kho loin an kal chi ca an thi si ko. Kan khua cio zong khan nan mithlam va soi cio u law sarthi nih a thimi pawl khi nihin cu kal duh hlah law tiah thlauhmi nihin cu tuah duh hlah law tiah thlauhmi tampi an va kal ruangah an i thawh ruangah a thimi khua cio nan hmu ko lai. Sarthi cu luat khawh a si an ti nain Cheukhat thlau len zongah thlauh khawh lomi pawl khi Zophei holh in cun sazung ta zeng he sazung ta zeng teng khi cu he lua theng kha ba thlue zong ti thlue peng pong kha ba he a si thlue thlue thlang he nawl ngeih lonak nun nih hin thihnak taktak hi a chuahpi ko. Cucaah hika hmun ah hin kan pu Adam nih hin nawl a rak ngeih lo caah amah a thi hlei ah a kuttang vial a ṭepe vialte nangmah tiang na thi ve. Adam i a ṭepe tiang nan ti vawlei mi vialte thi si. Cucu cawnpiaktu cheukhat nih Rengkun kan um lio ah pastor pa pakhat bak nih cauk bak in a chuah. Adam sualnak nih hin zeihmanh kan caah aa seng lo. Adam sualnak original sin timi nih hin kan cungah zeihmanh nawlngeihnak a ngei lo. Adam sualnak thawnginn a si lo timi kha cauk bak in a chuah. A chuah bak in kan rel i keimah lawng si lo mi tampi nih an doh colh. Mi tampi nih an doh. Mah a cauk kha a man ti hnga dik maw? A man ti hnga dik maw? Ka chim duhmi cu Adam nih hin Bawipa Pathian nawl a ngeih lo ruangah amah a thi pin ah kannih vialte vawlei mi vialte a kan thipi hi Rom a ngan panga nih fiang tuk in a chim. Mi pakhat sualnak thawng in mi vialte an thi dih ti. Mi pakhat sualnak cung i a thinak thawng in cu thinak nih cun mi vialte a kan ciah dih a ti. Cucu hrial khawh a si lomi a si. Nihin ni ah hin pumpak cio kan nunnak ah aa ṭem chihmi sualnak hi kan pu Adam thawngin hrin chih kan simi khi a si. Zeicahtiah hika hin Genesis chungah hin ka ṭialmi chung ti a tlawmpal te a donghnak le chikkhat te ka vung zuang ta duhmi cu nang cu vawlei cun sermi na si, leidip na si i leidip ah na kir ṭhan lai tiah Bawipa nih a ti. Cucu Adam nih nawl a buar ruangah chiatsernak a tongmi thil a si i Adam nih hin Pathian nawl hi rak ngai sehlaw minung hi thih ti loin zungzal ca in nun lan ding in sermi hmanh a si khomi si. Hihi hi a tonmi hi chiatsernak a tonmi a si. Adam nih hin nawl a rak buar ruangah nawl a rak ngeih lo ruangah thihnak a chuahpi i vawleicung mi vialte cungah cu thihnak nih cun a ciah kha Adam sual ruangah nawl ngeih lo ruangah a rak si. Cu ve bangin David zong nih nawl a buar caah nawl a ngeih lo caah Pathian a ṭih lo caah sualnak a tuah i cu nih cun minung ni khat ah minung thong 75,000 bak an thi. Ni khat bak ah a minung pawl thong 75,000 an thi. Cucaah nawl ngaih lo hi thihnak a phanpimi a si ti kha chim ka duh i tuchun ah hin kanmah tah Adam nih cun Pathian nawl kha directly in a buar i a pum in voikhat ah a thi lo nain Pathian nih an i pehtlaihnak a ca i Pathian hmai ah a thi bantukin a techin fapar vialte Adam in a chuakmi minung vialte hi thihpi kan si i thihpi kan si i tuchun ah hin pumpak cio nih kan chungkhar cio ah kanmah le kan nunnak cio ah nawl kan ngeih lo ruangah kan khua chung zongah a thimi zong tampi an um. Nihin ah ka nung ko tiah naa ruah hmanh ah ka thi lo tiah naa ruah hmanh ah nawl na ngei lo ruangah a nung thi na si kho men. A nung thi. Cu nawl ngeih lonak cu zei nawl ngei a nung thi na simi nawl ngeih lonak cu zeidah a va si hnga? Piang tein ka chim ahcun Jesuh Khrih nih na hrin ṭhan hrimhrim awk a si a ti. You must be born again a ti. Na hrin ṭhan hrimhrim na hrin ṭhan hrimhrim awk a si a ti. Unless you are being born again, you will not enter into the kingdom of God. Na pianthar lo ahcun vancung pennak chung na lut lai lo ti si. Jesuh nih na hrin ṭhan hrimhrim awk a si a ti caah nawlbia pakhat bantuk ai chuak. Cucaah Jesuh nih na hrin ṭhan hrimhrim awk a si a timi khi hrin ṭhannak na co lo ahcun na thi ti bak si. Atu ah na ra i na rak i pum ko, na hrin ṭhan lo ahcun a nung thi na si. Na nung ko, sihmanhsehlaw Pathian hmai ah na thi. Pathian mithmuh ah na thi caah a nung thi na si i cucu nawl ngeih lonak si. Kan, kan tlangtar ah hin Pathian fa kan dawt hna ti kan hngalhnak cu hihi a si. Pathian kha dawt i a nawl zulh kha a si. Zeicahtiah Pathian kan dawt ti cu a nawl kan zulh tinak a si ko. Cucaah Pathian dawt timi cu a nawl zulh kha a si. A nawl cu zeidah a si? Kan nunnak cu Khrihfa sinak a biapi bikmi you must be born again. Na hrin ṭhan hrimhrim awk a si timi a nawl zulh kha number one bak a si. Cucaah zeitin na hrin ṭhan ka hrin ṭhan khawh lai tiah biatak na kawl i na na hrin ṭhan khawh nak hnga ding caah na sining vialte na ṭhumh i na minung sinak na sining vialte kha na thlak dih i Thiang Thlarau naa sawm i Jesuh sinin a rami hnangam daihnak lawmnak khamnak kha na co i cuti na co taktak tikah cun atu hi thi bak le vancung na phan lai maw in ti usih law yes tiah ralṭha tuk in ti ngam kha a ti ngamtu pawl kha an si. Ka phan bikmi cu kan Khrihfabu chungah atu hi thi law vancung na phan lai maw ti usih law kaa fiang lo a timi an um sual lai ti ka phang bikmi si. Kaa fiang lo ma si lo ah ka kai lai lo ka phan lai lo a timi hna an um sual lai ti ka ṭih bikmi ka phan bikmi si. Kaa fiang lo timi cu bia dawh a si. Ka hngal lo ti ka ka phan lai lo ti khi a chim duh lo caah kaa fiang lo ti khi a phan lai lo caah ka kaa fiang lo a ti ah khin cun automatic in hrin ṭhan lo khi a si ti cu chim hau lo tein ruah khawh a si. Cucaah cucu Khrihfabu chungah ka phan zungzalmi kan community chungah ka phan zungzalmi cu a si. Nawl ngeih lo. Va tuah khi a si. Va tuah lo khi a si. Sihmanhsehlaw zumhnak ngeih le ngeih lo khi cu tuahmi bantuk a si lo nain tuahmi bantuk a si lo nain na na thinlung in naa thleh i khamnak na conak hnga ding ca i na sining vialte Bawipa sinah na phuang dih i Thiang Thlarau naa sawm i nunnak thar na hun hmuh khi Pathian hmai ahcun tuahnak ah Bawipa caah khamnak chung luhnak a si caah tuah ah khin a nawl ngaih ah kan ruah awk a si. Kan ruah awk si. Theologically in a nawl ngaih ah ruah ding hrimhrim a rak si. Cucaah tuchun ah hin nawl ngaih lo cu thihnak a si caah Bawipa Pathian nih hin a ngaihthiam khawh lomi vawlei cungah hin pakhat te lawng um. Bawipa nih a ngaihthiam khawh lomi vawlei cungah pakhat te lawng a um. Zeizong vialte a ngaihthiam dih. Chim duhmi cu lainawng, damiah mifir, zeizong vialte a ngaihthiam dih. Bawipa nih a ngaihthiam lomi pakhat hmanh um lo. A ngaihthiam dih. A ngaihthiam lomi pakhat te lawng lawng a um. Cucu zeidah a si ti ahcun zumh lo a si. Khamnak co lo a si. Thlarau ngeih lo a si. Chim duhmi cu khamnak co lo, pianthar lo hi Bawipa nih a ngaihthiam lo. Na pianthar lo ahcun Bawipa nih zeitik hmanh ah a donghnak ni ah an ngaithiam lai lo. Bawipa nih a donghnak biaceihnak ni ahcun nang cu misifak na rak si i cun huai lo lomi zong na rak si i kan ngaihthiam ko lai a ngah ti lo. Nang cu Jesuh na rak cohlan lo caah phundang chim ahcun na pianthar lo caah kan cohlang lo. Na pianthar lo caah zungzal nunnak chung na lut kho lo. A fiang ko. Cucu nawlngaih lonak thihnak i a phi cu a si. Nawlngaih lo kan ti lengmang tikah hin khakha va tuah ta cucu va tuah ta tiah a chi an chim i va tuah le va ser lawnglawng khi ah khin ruah ding khi a si lo. Theologically in Jesuh nih nan pianthar hrimhrim awk a si a timi kha nawlngaihnak chungah luh in zeitindah ka pianthar khawh lai, zeitindah khamnak chungah ka luh khawh lai tiah duhfahnak hakkaunak nganpi he thinlung dihlak he i phum luh khi ka chim duhmi a si. Zeicahtiah kan community chungah hin khamnak i fian loin khamnak co loin member a lutmi zeimawzat kan um khawh men caah cucu ka vun phuan ta duhmi a si. A pahnihnak ah nawlngaih lonak nih a chuahpimi chiatsernak. Sia nawlngaih lonak nih hin zei chiatsernak dah a chuahpi ti cu Bible ca dang tampi ka kal lai lo, pakhat te lawng ka kal lai. Genesis a ngan pathum a hme 15 in 19 tiang lawng lawng hi ka kal lai. Khuika hmanh ah ka kal lai lo. Nangmah le nu cu nan i hua lai. A tefa le na tefa cu ral an si lai. Mi nih na lu kha rial an in zuam lai i nang nih an kedil kha cuk na zuam ve hna lai, a ti. Cun minu cu a thawh i, Fa na pawinak i harnak na inmi kha ka karhter lai. Fa na hrinnak i fahnak nih in mi kha ka karhter lai. Asinain na va cu na duh ṭhiamṭhiam ko lai i amah cu na cung bawi a si lai. Cun Adam cu a thawh i, Na nupi bia na ngaih i ei hlah kan timi thei kha na ei caah vawlei hi nangmah ruangah chiatserh a si lai. Na ei khim rawl hmuhnak ding caah na nun chung fakpi in rian na ṭuan a hau lai. Hlingbur le bel kha an kho tung lai i ramlak thing, rang, ramlak thingram kha na ei a hau lai. Rawl na hmuh khawhnak dingah vawlei i na kir ṭhan hlan tiang thlan hripi puak in na cawl a hau lai. Nangmah cu vawlei cun sermi na si, leidip na si i leidip ah na kir lai, a ti. Hihi nawlngaih lo ruangah a chuakmi chiatsernak a si. Pale cungah a tlami chiatsernak cu na ei khimnak ding caah thlan hripi puak in rian na ṭuan a hau lai. Nihin ni ah hin rian kan ṭuanmi hi zoh hmanh u. Kanmah America ummi hna hrimhrim hi kan re a thei khun rua. Norway, Denmark pawl, Australia pawl ummi pawl khi annih cu kan hal tik hna ah second shift zong um lo, first shift zong um lo, third shift zong um lo an ti. Zingka lai le local kan i thawh i zan le kan ṭin bantuk khan zingka an i thawh ve i an ṭin ve ko, zan ah ṭuan um ti lo an ti, um bal lo an ti. Kannih cu chun chun zan zan in zan khuadei bak nan ṭuan, chun ni tlak nan ṭuan. A luan ciami kum li kum nga kum ruk hrawng ah khan kan nu nih a rianṭuannak company kha ka philh hoi cu thingthei tuahnak kha si i atu Penske pawl he khin aa neihmi si. First shift a ṭuan. Khuadei hlan ah ai thawh. Parnga paruk in an thawk rua ka ti. Khuadei hlan bakin inn in aa thawh i a ṭuan lengmang i zan 11 ah a ṭin. Zan 11 a ṭin i inn a phan i suimilam pathum te lawng it i a tho ṭhan i a kal ṭhan. Chun ni tlak a ṭuan hnu ah zan tiang zan suimilam 11 tiang a va ṭuan rih. A company min kha ka philh ee. Cu ahcun a ṭuan liomi hna zong nan um kho men ko. Thingthei sernak kha si. A kihnak kha si. Aho dik si supervisor hna a va ṭuan thulh mi cuka cun um kanmah kan unau hna chungin. Ka chim duhmi cu chun ni tlak a ṭuan le zan tiang khi suimilam second shift a ṭuanmi pawl kha suimilam pahnih hrawng ah a thawkmi pawl cu zan 12 ah kan ṭin cang cu mu. Anih cu zingka khuadei hlan i ai thawk i a ṭuanmi kha zan 11 tiang ṭuanmi khi second shift first shift pahnih bak in a kem. Cu tluk cun ṭuan. Atu hi Amazon ah Amazon si ko lo maw Amazon ah a ṭuanmi pawl le bang hi cu zan nazi paruk an nan thawk i zing paruk tiang bak zan khuadei bak a ṭuanmi hna nan um i cu hna pawl kha nan zia i ṭhin cang u. Nan dam lio te ah hin cun nan zeihmanh a ti lo nain hi hnu kum li kum nga hin cun tam lak te an ṭhi te hna lai. Cucaah cun zaangfahnak tein zan khuadei a ṭuanmi pawl kha nan zia i ṭhin hrimhrim u. A si khawh chung hrial khawh i zuam hram u. Cu tluk cun kan rei thei. Mah kha nangmah ruang a si lo, kan pu Adam ruang ah rak si cang. Kanmah hin cun cuti ngaingai cun si lo cu mu. Voikhat cu ṭho ah a ṭuanmi pawl kha tampi nan um i a paw zong a tla viarmi nan um rua. Ho an ti dik a thau ngaingaimi kha ṭho ah khin chet i a ṭuan ciammam i a tla kho lomi cu ka naupa aa hlawng pa lawnglawng si rua ti lai tiah ka ruah. Ṭho ah ṭuan rua kan ni khi a tla kho bak lo. A dang pawl cun nan tla dih kan tla dih an ti. Cu tluk cun he chet tiah a lin he si cun i hnawh he si rathei he si a phunphun a si tikah he che tiah ei keimah holh thiam lo hi ka in kai kai phuah sia cu ka dang ah ka lut kho ti lai lo tiah nan holh thiam lo mi ṭih ruang ah khan ka dang rian i ṭhial kha ṭih ruang ah khan cuka ahcun nan rethei bu he che tiah nan ṭuan chih nan thlan ṭapi he nan ṭuan chih i Nan pawng tiang a zor dihnak kha si i khakha nangmah sual si lo kan pu Adam ruang a rak si i Bible ca nih fiang tein a ti cang. Na pawcawmnak ding caah na thlan hripi puak in na ṭuan a hau tiah a ti cang. Cu chungin tu caan ah hin hi chiatsernak in a luatmi kan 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 unau pawl zeimawzat nan um ve. Zeicahtiah atu Barrington seikhan ah a ṭuanmi pawl kan farle pawl kha pali panga nan um i nannih cu cabuai cung te nan ṭhu i phone hei chawn luklak in nan can nan ti ko. Nan ruat bak. Nan ruat bak. Adam chiatsernak i taksa in nan luat, thlarau in nan luat hlei lo kha mu. Taksa in a luatmi na lo nain Thanripi puak in company a he tiah thideng in mitku cim lo in na va ṭuan lo hmanh ah phone he tlai luklak le he chawn luklak in chun nitlak te cuti cun na rian a kal ve mi na taksa in na thlan chuak hlah hmanh selaw taksa in hi Adam chiatsernak in ka luat ti hmanh law thlarau in na pian thar lo ahcun na luat lo caah mah kha ṭih a nung deuh ṭih nung deuh mi si. Cucaah hi, hi chiatsernak hi pale caah Bawipa Pathian nih Adam sinin a rak chim cangmi a si i kan thi zong hi chiatsernak si cu. Zeicahtiah hi Adam nih nawl rak buar hlah sehlaw hi chiatsernak in kan luat lai caah thi kan i huah hnga lo. Kan i huah hnga lo. Cu kan thi zong hi chiatsernak chungah kan um caah a si. Nu sinah Evi sinah Bawipa nih a rak ti rihmi hi kha nau na ngei tikah nau na ngei tikah harnak na inmi ka karhter lai a ti cu. Nau na in tikah nau nganfah na inmi kha ka karhter lai. Na temtuarmi na fahnak ka karhter lai a timi hi ni kan hnu zarh ah khan kan pastor Reverend Ngun Kham nih a chim ciammam ah khan cun amak lawlaw ka nolh ti lai lo zeitluk in dah kan nu le nih nau ngeih lio ah nan har timi kha kan nu le tampi sin i cheukhat pawl sin i ka theih pahmi le an chimmi ka theihmi cu nau an ngeih hrimhrim ah hin cun an pasal le kha hika hrin cun nan si lo Laitlang ah Lawntlang te pawl, Ngalang te, Khuabung te pawl, lam zeiphai te pawl ah khin nau an ngeih paohpaoh an pasal le kha zei le zei dik an pasal le cungah bia an chimmi kha nan thei ko lai. Na mah po ruang te hi ka pe ti lai lo mu. Nan chimmi kha kan nu le zeimawzat nih nan chim nanmah kaa chuak zong zong in nan chim kho men mi si i kan nu le Laitlang ummi mu a kan thitak mi hna kan nu le nungri mi kan nu le tampi nih an kaa in a chuakmi an chimmi kha nan theih ko. Mah kha Adam le Evi chiatsernak ruangah a simi si. Hika hin America hin nan i miak tuk he. Cheukhat pawl cu a fa lonak si an i chun hna i i theih lo tein nau nan nge ko cu. Pakhat te man fah lo tein thadam tein nau nan nge huai i nan luat. Taksa chiatsernak in America pa fimthiamnak ruangah nan luat i thlarau in nan luat hoi lo. Kan nu le hrimhrim hi a piangthar lomi nan um sual lai ti hi ka ṭih tuk ee. Nutung pawl nan pianthar lo cikcek ahcun hi tluk nau ngeih lio i nganfahnak nan tuarmi hi nan pianthar lo chap bei ri hoi si ahcun zeitluk in dah a fah chinchin lai. Pathian bia a tlin khunnak cu hika hin sihmanh asinain na va cu na duh ṭhiamṭhiam ko lai a ti hoi. Kan nu le pawl kha kan khua lei ah khin nau pakhat an ngei a fah tuk caah celo tuk caah an pa le khan nangmah pa ruangah zeitik hmanh na tuah ti lai lo ti pawl kha tam tuk an chim nain an hun dam tikah cun an phil cang i fa pakua pahra hna Bawipa nih thlua a chuah hna khatiang khan thil a hung ra i tuchun ah hin kan Khrihfabu ah kan community chungah hi Adam Evi chiatsernak chungin America pa fimnak thawngin a luatmi ratheihnak zong ing ti loin fahnak zong tuar ti loin ummi pawl nan ngaih la ti lo na tein nan ṭihphannak zong zeimawzat um ve ko. Nau nan ngeih, nau nan puai chung thlakua chung nan puai chung vialte kha pakhat khat a cang sual tiah zeitluk in dah nan i ralring i lungretheih nan um ve. Kha chiatsernak kha nau ngeih lio caan te i nan harnak si loin nan puai chung vialte i nan lungretheihnak chiatsernak kha a tang rih ko ee tang rih ko. Cu bu chung hmanh cun piangthar loin Pathian biatak chungah luh loin Pathian biatak pem loin vawleicung lufa kaunak le thilri menmen ah chungkhar pawcawmnak chungkhar khuasak tintuknak i tlamtlinnak ruang menmen ah Pathian biatak le hoih ti loin hi chungkhar khuasak tintuknak lei longlong kha ruahnak le hmurka le nunnak chia in fan einak sawsawh le eidinnak sawsawh thilri sawsawh ah hin kan caan dih loin kan nunnak dih loin Adam Evi chiatsernak in ka luat pe ka luat ko ti ti salam in hnangam tein dai tein um loin ka luat hrimhrim lo hi taksa in zeimawzat ka luat hmanh ah thlarau in ka luat hrimhrim lo ti hi phil hrimhrim hlah usih. Atu ah hin taksa in hika hin Adam sinah Bawipa Pathian nih pawcawmnak ding caah na thlan hripi na ṭuan lai a ti a ti nain kan nu le zong company ah rethei harsa ngai in rian a ṭuanmi tampi nan um ko. Kan nu kha company a ṭuan i an rian kha a tam tuk tikah a har deuhmi an cuaimi thil a rihmi lawngte a si tikah zanlei ah hin cun hmaichia tengtung in a kir i a tlun hi um pah lengmang. A ruang cu company kha a re theh tuk caah khan inn a tlun ah hin ka ba tuk. Company ah hi Adam chiatsernak nih hin a pah ngai in rian nan ṭuan hi a si u le nau hna. Evi chiatsernak nawl ngeih lo ruangah a chuakmi hi chiatsernak nih hin kan nunnak ah hin ai nehmi a tampi, ai ṭem chihmi tampi, taksa in zeimawzat kan luat hmanh ah thlarau in kan luat hrimhrim lo. Pathian nih a kan zangfah i thlarau in taksa in a luatmi zong tampi nan um i a luat lomi kan si sual lai hi phang a um tuk. Cucaah u le nau hna, hi Adam Evi chiatsernak nih vawlei hi a ṭem chih i a tuam chih i atu ah hin hi zaruk 66 number nih a hun zul chih i hi zaruk 66 number thei popo ah hin ṭih hlah ka chim ṭheu. Zaruk 66 number hi atu ah hin cun activate a si rih lo e kan ti hna kha. A duh zain chuak seh, a duh pon ra seh, ṭih hrimhrim hlah. Pathian fanu fapa hna, ṭih hrimhrim hlah. Hi atu nai Bethlehem a ngan hlei thum ka vun i rel piakmi hna kha sahrang pa khuachia pa sahrang pa kut ah nawlngeihnak pek a si tikah kha pek a simi kha nawlngeihnak a latu sahrang pa nih khan vawlei hi uk hram a thawk lai i amah a zum lomi a bia lomi pawl kha a thah thluahmah hna lai, a thah thluahmah hna lai. Thil hi kha a ngeimi kha mipa nawlngeihnak a latu pa sahrang pa nih khan chinchiahnak amah sahrang pa a min maw, a min zaka ah number maw, mah te kha an cal ah asilole an orhlei kut ah a ti ka mu, an orhlei kut ah hika hin maw, hika hin maw tial a si lai. Atu ah hin kha sahrang kha tampi um cang tiah khuai lo khuai le vir lo vir pawl nih tampi an chuahpi i Bawipa nih a fial hna ca zongah a si ko lai. Sihmanhsehlaw kut ah ṭial le cal ah ṭialnak dirhmun a phan rih lo. Bible ca nih a ti fiang tein kha sahrang number a chuah taktak ahcun an cal ah an kut ah ṭial a si lai a ti kha. Cucaah atu ah hin COVID si kha zaruk 66 number a si tiah an ti paohpaoh in ṭi loin kai chunh lai lo ti phun in ruah hrimhrim hlah. COVID si cu i khamnak a si caah minung tam tuk nunnak a dih a latu a si caah scientist pawl kha Bawipa nih fimnak a pek hna i khamnak sii ah a an sermi a si caah chicken pox timi hmaihuh khamnak sii he khan ai khat ko. Malaysia in tampi kan rat lio ah si an kan ka green card kan i tuah i green card tuah kan tuah bu in si i chun ta u an kan timi si na chun hlan vialte green card pek na si lomi bantuk khan mas America nih hi kakue si pawl hi zawtnak mi nung nunnak tam tuk a thatu zawtnak in i khamnak si nan i chunta hrimhrim a hau e an timi kha a si i mah chun lo ah khan cun America hin um khawh si lo um khawh si lo zaruk somruk paruk hna siseh law kan dihlak in sahrang fa kan si viar lai cang cu. Cucaah COVID si naa chun caah sahrang si naa chun cang sahrang number naa chun chi cang ti kha a si hrimhrim lo e ka timi kha a si. Tuchun ah hin kan pu Adam le Evi nawlbuarnak thawngin nawl ngeih lonak thawngin taksa thihnak zong a chuak i thlarau thihnak zong a chuak i taksa he thlarau he chiatsernak tang ah vawleipi um hmanh sehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih luatnak a kan pek cang. Kha chiatsernak vialte kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a phoih dih cang i a thah dih cang. Kolosa ngan pahnih a me 14 ah zeitin a ṭial tiah cun Jesuh thihnak le thawhṭhannak thawngin Jesuh thihnak le thawhṭhannak nih hin kan sual ṭialnak leiba ca vialte kha upadi ka leiba ṭialnak le a chung i ummi upadi vialte kha a hrawh dih cang i kanmah dawntu si ti lo dingin a hlonh dih cang a ti. Cucaah kha chiatsernak tang a ummi, cu chiatsernak nih a ṭem a ṭem chih cangmi vawlei a cungah ummi minung vialte kha Jesuh thihnak le thawhṭhannak nih hin a hlonh dih cang i cucaah Galati a ngan panga a me pakhat nih kannih cu miluat kan si, a luatmi kan si cang. Kannih cu a luatmi Khrih nih a kan luatter cang caah sal ah khan i ser ṭhan ti hlah u si a ti i miluat kan si taksa in thlarau in a luatmi kan si cang. Cucaah Jesuh Khrih thawngin taksa in thlarau in miluat a simi a luat cangmi hi chiatsernak ṭemṭawnnak chungin a luat cangmi Jesuh nih a luatter cangmi luatnak a pek cangmi vawlei ah khua a sami kannih vialte nihin ni ah cu chiatsernak in a luat cangmi kannih vialte kan caah thawngṭha hi nakin thawngṭha deuh a um ti lo. Sihmanhsehlaw hi chiatsernak in a luat rih lomi unau chungkhar kan um sual lai hi phan a um tuk. Cucaah tuchun ah hin pumpak cio kan nunnak ah zei bantuk ṭemṭawnnak in dah, zei bantuk chiatsernak tangah hin dah ka um rih ee? Hi chiatsernak in ka luat maw? Taksa in zeimawzah ka luat hmanh ah thlarau in ka luat maw? I check u si, i check u si. Kanmah nih tuah herh lo tein kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan luatter cangmi chungah hin kan zeizong dihlak i phum dih in i zeizong vialte i beh dih in i a hlonh i hlonh dih in Jesuh chungah hin i phum in hi luatnak kan hmuhnak hi langhter u si. Kannih cu miluat kan si, chiatsernak in a luat cangmi kan si. Luat lo hna in na um sual maw? I check tuah u si. Tuchun ah kan dihlak hi a bia nih hin kan caah thluachuahnak lam ah ram ah luatnak ram ah kan luhpitu si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Jesuh Khrih la zu tu tang chung le diang nu ji. Jesuh Khrih man le hi kong pai thlam bia thleng thlan da zong ka tu pai thlam bia bia tu bo sa ma le in ko tu thleng khung da ma ka thleng thleng da pung sang bu seng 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 ti ma ne. Atu ha kung thong ni kung ke le kung ke kung khe a Kristo upu dum hi ne te ka ba do ti le hi thong hning hlu ko le tang da rang lam ti le thong hning kung ke le kung ke kung khe ka zing khe chu khe na ka kung hro hlu ko tang da rang lam ma khang le ka tu he kung ke le kung ke kung ma le sung cha o ma ti le ke tho za le ka du nge ti bu na na ti na me le ke tho za ke le ka do man cho ti khi atu zai ma le hi ka zong ma ti to tho da le hlu bo to ti Jesu Christ ti veng chung kong chong pon ruwa bo to to chin bia ti ti to bo tong sa ta pastor bo le chapi a tu tu bo chong so bo he thang thang bo lu ching bra da ke le phu ding shu ma le ke chapi a tu tu bo ti tu bo jo pastor bo atu na thu dang hi chas pastor na sha bo he chi mu cha zen so ta tu bo tu bo da da tu na Christ bo he amani ning ti a chang thang 装修不可能看不白海，公开对别人不不可分清地当对朗朗张个，那 pastor 人是切他们家了的，pastor 不搞的个可能出白，那地球看，那是你不一样影响，人是多单单就那这不看。那总来的，俺不知道们们给我看不来来们可咯啊，都不地去去去的，不张去的，不来来这个的地球看。 A pahnih ti cu a thu he ka simong le rang tha du le ta mo cho bo chin khen ro bu de si ka simong le rang tha bi pi lu se se kya mu tham bo kha pastor bo de ke mo cha pia tu tu bo ku kha ö pa lang ka ku a tu ne thu tan hi na cha pia tu bo he sa to so me cha na cha pia tu he 总说不太那张的这个前世不太那张这个名叫什么了让他给名叫马特别绿波去那cha pia tu bo he tu ka cha ka lo ta ya da Khazing tung khu po pastor ka to bo he na kama na ma na cha pi he hang teng lo lo to chong so a pa theng bo ti bo sa ki ye da pastor bo kama ti hi khazing be ka ri bo he thu ke cha ti a chu thang bo ti ki se sing na kheng he da atu na be ka chi bo lo lo hi u lo lang siam te ti bo ra ki ka ba si le me kha bo ti bo chang da chu ka na ne ti ki ka si me kha bo ka ka meng ba chan he a si chong lo ma te khe me sa Ka pastor he lime po dong he a hie chong lo ma to khme sha ma to jo se te bo ti te lai so nu ve ka ka chu do bi ko khma di nga ma ta ka vi vi su su ben bo lai so nu ta ka na su lu li bo ta na lu ma ta do ma du lai te do bo a vi se te bo da vi su bo lai so nu nu ku le di ka chu do zai ma do bo da chu Ka senior po he bi pati pa tong thang le khi um he me sala a thi tu na ba ti hi na pati na pa tong thang thang bo di bo tang da tu lung long kha ta na ko ko a ma ti ti jo ka do khu bo he chang bo kha tang ka thu na no khu di he a cho pa ti a thu he ja le ti la nong ve che a tu ti za Facebook comment le te ka mu po a tu tang ka thi ai ba de be long le bo re ki ka re cha ma be he a tu bo kha Ma ka ca atu na tai khi cu a si cong sala tabu khang sa khi ka ba ta ka ra cha. Ka ve rang ze tlu ma sang khi ti lo long ka ria. Ka ve rang ze tlu ma sing de chang chue ba ka ta thong le di tang shu cho ba ta kung chua ma tang bo dong ba ta sang bo lo lo ma a ma tu thang bo ve rang ma chu ma tlu ti ka ria chang thang bo cha ri chang be ma ta thang bo cha ze rong tu ma ma lang ka ba si. Ka so ti ka no ti ba ta sang ro ma thang bo ti sang thung ti am tu ba thang bo tu hu le ka du kha pi ma le ti sang ke ti ma da ma po tu am pu lu bo ka so ti le tang chu a si za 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 sa ti za za ha ma ma ta ti kung a bu pa san thma dan bu pa san ka chau ma ti ti bo lo ti kha ti a ba de sto ko rang chang chu bo rang ra du bo ka bo ma ta nang chu na ti ti minung ba ki chang chu ro bo tu ti a da ma de ko bo rang thang ka cha re chang le bu bu cho ma bu je re ki ka cha re chang bu bu lam da ta kha bo mi ong na ke le ki bu tu bo chang Tu zan ma le dia khizing ba thang chu bo ve ti a ka su ti le me zia tung tu tang se chang hi chu project na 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 zom ti chung na da lung na lang pu kan hi a thu ya da pu pe du ti de pang pa ma du ti da chi ba le me thang bo ka nu le zong a bu bu da chu pi ke se tu ka ka zom ti do ka chu a tan chu sa sa ka sini sini a chu pi na da ka chang ap cha. Tuchun a tlangthiang ah thinlung dihlak, ruahnak dihlak, sining dihlak in Pa Pathian hmai ah hlathiang in siseh, thlacamnak in, chawva in, thawngṭha biatak in, Thlarau tirawl a rak, rak i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah siseh, online in a caan a rak pemi thlarau tirawl a rak hrawmtu kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngei zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, hnangam daihnak le hawikomhnak cu atu in zungzal tiang dong ti loin hmun camcin ko seh.